na de bala fu Israel como candia in Christus ku do bakana yo sukamba anga wan programa sai go ba Bible ku leli de sama fu sama na den fo sa Bible en sang de aini a Bible fu sabi baka fu dai ko bakana gadi ide de ma bi wali si mo mise Soldier Ezekiel mina officer Gabriel ide wo start anga wan onderwerp bijvoorbeeld de sama si ude aksi tak sama de maya so tu keli kia disi baka fede disi como tobaka so tu keli kia disi baka gustan de stide de go goini a Bible go so tu keli kina keli kia want furu sama te de shude dai fustan de denk tak sama na keli kia sana keli kia baka gustan da goini a Bible fu so fa keli ki fu fosi bede en fa abo ko de einde laatste de ook toe we beginnen Jesaja 46 vers 9 beginnen Jesaja 46 Jesaja 46 vers 9. Membre dem fositem sani fu orutem. Mikasi mina gado en no atrawan de. Mina gado en no atrawan de gersimi. Vers 10. Mi de taki fu da kaba na da begin. Ezi, gado taki membe de sandi beja fesi di beskifa fesi. On ne na gado. En apoti de sani fu akaba aini a begin. Dat wan taki aini a begin fa Bible as kifa la de sandi go passa ain de last de outu. Ezi. En fu dem orutem mi taki sani disi no pasa ete. Ezi, aina orutem dat wan taki Oude Testament kom. Aini a Bible sandi no passa ete skifa aini a Bible. Fa oka en tide de profetie. Tide de oka en profetie. Gustan? Akbab? Taki mi rai satan en mi sa du ala sani disi mi wani du. Ezi, arai fu gadu otang. Dat wan taki sa gadu be taki aini Oude Testament of aini en Bible. Ai tang solanga no passa ete a musu passa wan day dat na profetie de kayen ti de day ala de sande mu forful sama non kote itak e apisi afa Bible na telimo sani janya abuku samus forful ete okay start no 1 Timotheus 3 vers 14 en 15 1 Timotheus 3 vers 14 mi skrifi dem sani disigi un en mi hopu fu kom na na iniwan shatu pisitem. Maar efu mi musu wakti langa dan disina Paulus eta kyanga de Paulus se ne wan bifi de sama ja toch Paulus wan bifi fu Paulus komiti Timothy ja toch sago dan unsa sabi fa un musu chari un srefi na inida oso fu gado. Dus da usa sabi o cha usefi aini a oso fu gado lesi Disi de da kerki fu da libi gado. disi na keliki fu a libi gado Da pilari na nga da fondamenti fu da ware. a pilari anga fondamenti fu aware sa wan pilari te ye bo wan osu ya bif abis kolom ye kaya santo ya bif poti kolom me kya osu fi stefi na nga fondere ya bif stort wan fondere en kya osu fi en ataki a osu fu gadu a keliki fu a libi gadu na fondere anga a pilari fu fo ware sana ware oli sana ware Psalm 119 vers 142 Psalm 119 vers 142. Uw gerechtigheid de wan gerechtigheid fu tego en uw wet de da ware. a wet fu gadu ne na ware go na vers 151 Vers 151. You de crossbay o masra en alla you commanderi de ware. isi a wet a commanderi ne na ware dus go na 1 Timotheus baka taki a osu fu gadu a keliki fa libi gadu a fondamenti anga pilari a fondamenti na nga pilari ala de tusande ya bifanu te ye bo wan gebou of te ye bo osu if de tusande no ja wan osu a osu de so aki winta wa en toe dus ai bodul taki a keliki fu yu a opbouw na wet fu gadu imusu leli aini a keliki fu gadu leisi 1 Timotheus 3 vers 15. Maar efu mi musu wakti langa dan unsa sabi fa un musu chari un srefi na inida oso fu gado. Disi de da kerki fu da libi gado. Da pilari na da fundamenti fu da ware. Desi a pilari nga fundamenti fu ware ne na usu fu gado sabi fa un chayu sefi anya usu fu gado anya keliki fu gado ko leisi aba keliki aini a Bible Handelingen 7 abuku van Handelingen 7 vers 37 en 38 Handelingen 7 vers 37. Disi de da Moses dati. Disi ben taki giden piking fu Israel taki. Disa mabe taki. Disi ben taki giden piking fu Israel taki. Masra un gado sa opo wan profeti gi un komopo fu un brada. Disi sa deleki mi na hem umusu arki. Disi de hem disi ben de na ini da kerki na ini da woestijn na da engel. Disi ben taki na dem na. Danga hem na da bergi Sinai. Ezi, aquele que beja em woestijn, die is allemaal voor komen in Egypte.
Die de go jij woestijn en Moses, de be jij niet. Ja, be de wan keliki ook toe. A volk voor Israël be de wan keliki ook toe. Nou, go jij geschiedenis go zo Exodus 19. Go in het Oude Testament go zo samen be jij wilderness en Moses. Want eigenlijk politie vers 37 kaba, dat je de picking voor Israël. Oh, go back in Exodus 19 voor zo je samen be jij wilderness. Dat wat ik volk be de wan keliki, be de wan keliki gadu. Lees. Exodus 19 vers 1. Na ini du fu drimung, na da srefi dei, die den piking fu Israël ben kom op of Egypti. Die den piking fu Israël ben kom op of Egypti. Den ben doro na da woestijn na Sinai, fu Sinai. Ja, woestijn fu Sinai. Go bakana tori 7 vers 38. Handelingen 7 vers 38. Disi de hem, disi ben de na ini da kerki, na ini da woestijn. Nanga da engel disi ben taki nanga hem na da bergi Sinai. Je ziet, a keliki a nya woestijn. Sama beja keliki a nya woestijn. A de pikin fu Israël. E lid sama. Dus de sama de beja ini a keliki fu gadu. A fonderen a pilari fu warei. Dat wat ak te nya keliki na wetyo go ilisi. Leli de sama anga de profeti. Dat wat ak sa skifi a nya Bible. Ti de dei, we taku nya keliki mana. Tasani we du. Openbaring fu sama. Maar hij nu aquele que gadu na wet lezen de sama. Gona Melachi 4 vers 4. Melachi 4 vers 4. De gona Nehemia 9. Also aquele que gadu aini a Bible. Want de sama si was stati sama de waya baka sama sautu aquele que na waya. O lezen aini a Bible fa aquele que gadu sidorei fa stel op fa bouw op lezen. Malachi 4 vers 4. Membre da wet voor Moses met dinari. Membre da wet voor Moses met dinari. Dus het laatste boek van het Oude Testament. Het is dat je membre a wet voor Moses. Dat wat ik tegen abba. Membre a wet voor Moses. Die deel sama ite dat a wet na telimo. Fa yo liben yo ko de son de wet. En gadu na gadu voor orde. Fa yo de son de wet. Ai ni gadu osu, ai ni gadu keliki, a wet voor gadu ne na wet. Ne na orde sa ko chanya keliki. Leesi. O membre da wet voor Moses met dinari, disi mi ben commanderi hem na ini Horeb di heri Israël. Nanga dem wet, nanga dem krutu. Jon pogo na Nehemia 9 nu. Sa gadu gide sama voor Israël. Daarom a wet be priki aini akeliki. Na disi gadu gide sama voor Israël. Sabo? Nehemia 9 vers 12. Morofara you ben chari dem go na dei. Nanga wan pilari fu wolku en na neti nanga wan pilari fu fire fu gi dem wan leti na da pasi pe dem ben mu waka so srefi you ben saka kom na tapu da bergi Sinai en you ben taki nanga dem kom opo fu hemel en you ben gi dem leti krutu nanga dem true wet. True wet, want sam you leesi Handelingen 7:38. Akeliki Moses bejanga akeliki aini a woestijn fu Sinai. We know wel is Nehemia pegadu bejanga Moses bejanga de sama fu Israël baka. Sagadu giden ay tap na bergi fu Sinai. Sagadu gi afolo fu Israël na bergi fu Sinai. Leesi. And you ben gidem leti krutu nanga true wet. De true wet. Bun khobot nanga kumanderi. Nanga de khobot gadu giu. And you ben make them sabi you Sabbath, you Santa Sabbath. And you ben give them you leri, nanga you krutu, nanga you wet, na da anu for you dinari Moses. You see, this is na sa keliki fu gadu be kisi. Ati de isa mai te ita ka wet na itelimona wan lei. A wet na gewoon a priesterschap kengi. Christus koton a hoge priester no. Da na priester fu astan fu lifai van udumo, fu ko offer kawanga ka bitagi mo. Want alla sondu zou we doen, wat we offer, wansan gigadu. Die de day Christus na laatste offer, die abe dugi sondu. Dat want dat kan een king ati musu dini gadu no. De wet die be boko afesi, a de ingo leisi no de leli sabi de fino boko de mo. Genade no want dat je tan sondu. Genade want dat je ook die vergevenis was sondu die be do, maar no in stop sondu. Genade no want dat je sondu ala di, je sondu godo. Of je libe in sondu tego. Kengi you libi dat na dai libi dat je kom op of sondu libi. Lees Vers 15. En you ben gidem brede fu hemel fu dem angry berry. En you ben chari watra kom op of wan stom fu dem 3 watra. Is na la geschiedenis as kief vanaf
Exodus komt. Je verstaan? We gaan het Torin ook. Handelingen 20 vers 28. Dus tijd dat je bij keliki. Nou, de pikie voor Israël maar ik bedoel. Oh, lees ik hier in je Bijbel. Oh, lees ik ook hier. Want toen ga Google zeven. Toen look at die Google bijvoorbeeld. Wie waren de eerste mensen van de kerk? De eerste mensen van de kerk, oftewel de eerste christelijke gemeenschap, waren de discipelen van Jezus Christus. Na zijn dood en opstanding begonnen zij zijn leer te verspreiden. Aanvankelijk werden ze gezien als een Joodse secte. Je verstaan? Als je kan je de bala zijn we een paar steden, dat de Maya secte. Dus als je niet attent voor Christus, die Christus opogwe. Zo de kan je de discipel voor Christus ook, dat de Maya een Jew secte. Die de dewe zo je sama tak a wina de Jufa Bible. Christus sama baka mai ke you. De sama tak oh de Maya secte. So de kan je de disciple ook to Google na later. Want so sama bibi Google. De bibi Google mooi ke Bible. De holy is Google gide baka. De eerste mensen van de kerk, oftewel eerste christelijke gemeenschap, waren de discipelen van Jezus Christus. Na zijn dood en opstanding begonnen zij zijn leer te verspreiden. Aanvankelijk werden ze gezien als een Joodse secte, maar later in Antiochië werden ze voor het eerst christenen genoemd. Je verstaan? Dus een woord christen, en een woord zou je bij Jeruzalem of Judea. Je nou besabi aan in Israël. Je hebt in Antiochië de sama de kaide maar christenen omdat sang. De maar bij wakabaka Christus. Abe de was zo toe degi denki de man. Tak de maar wakabaka salfua. Nooit je Paulus kan je zeggen dat mij een christen. Je leest in Romeinen 11 vers 1. Maar dat mij nou Israëliet voor staan voor Benjamin. Efeze te lezen, maar nou Israëliet voor staan voor Benjamin. Christus kom op en je staan voor Juda. Nooit de man ook kan je zeggen christen. Je leest hier Bijbel ja. Dat Israël of Israëliet ik voor bijna 2500 lezen. Maar christen ik ook toelezen naar me voor in je Bijbel. Nee, in Antiochië bij de kan je de eerste lezen christen. En ga je niet Petrus bij de BD man. Paulus dat je veel jaar ontberingen ik een christen en een takosan. Dus de eerste keliki de samafgado de Israëliet. Je heeft van de week kan je volgens Google een Joodse secte. Zo de kan je die ook toe. Je tak de Maya secte. De Maya secte op Obaka. Lees je. Handelingen 20 vers 28. Voor dat ede lukubu nanga unschrefi. Nanga da heri hipi suma disi da santa ye ben seti un abradem leki basi. Fugi nyanyang na da kerki fugado. Fugi nyanyang nasa? Na da kerki fugado. Disi aben bai baka nanga hem egi brudu. Je ziet, kerki fugado kadu be baien afesi nanga bulu. Ka bulu Christus be kai gi kerki fugado. En samana volk de. Volk de een bepaalde volk toch. Go naar Hebreeën 12 vers 23. Nou, een bepaalde volk gadu bij bakang en boelu. Christus bij bakang en boelu. De Israëliet. Dus akele kif gadu nou anuang was samenvatting voor Allah sama. Na de Israëliet. Abulutrein voor Abraham, Isaac en Jacob. Jacob meke de 12. Una de 12 stam van Israël. Lees. Hebreeën 12 vers 23. Nada koma kandra na da kerki voor dem fossi geboren. De fossi geboren a kerki en a gemeente en a samenkomst voor de fossi geboren. Dit is de skrifi kaba na in hemel. Skrifi kaba in hemel. En na gado da krutumang voor alla suma na dem yeye voor dem oprechte suma disi aben meki volmaakt. Dus abe skrifi kaba tak de samaya na kerki voor de fossi geboren. Sama na de fossi geboren. Hoe Exodus 4 vers 22. Dat is qua openbare 21. Sama na fossi geboren voor Gadu. Tot volk na fossi geboren voor Gadu. Want Hebreeën 12 vers 23. Ataki, is na gemeente en a keliki voor de fossi geboren. Exodus 4 vers 22. En Yusa taki gifara o taki, so masra de taki. Israël de mi man piking, mi fossi geboren. Sa taki? Israël de mi man piking, mi fossi geboren. Israël na mi man piking, mi fossi geboren. Dat na sa Gadu taki. Israël na fossi geboren voor Gadu. Go baka na Hebreeën. Want dat taki, akele ki aan samenkomst voor de fossi geboren. Die beskifi kaba aan die hemel, sama no ma kenge mo. Wie is om en fasti de faita systeem, maar ja ma kenge mo askifi kaba aan die hemel. Lees je. Hebreeën 12 vers 23. Na da koma kandra na da geboren. Je ziet?
Disi de skrifi kabana in de hemel. Dus de bosko pube party toch? De boeken in het Nieuwe Testament na bifi be skifi go miti sama. De fossi geboren. A keliki na gemeente voor de fossi geboren. En de fossi geboren in Israël, ik heb al gelezen in Exodus 22. Hoe staat het? We kan Exodus 4 vers 22. Hoe zou je dus sama na de fossi geboren? Exodus 4 vers 22. En Yusataki ki farao taki. So masra de taki. Israël de mi man piking mi fossi geboren. Israël na fossi geboren voor Gadu. Bij taki in Hebreeën 12. Keliki na samen a gemeente of Gadu a fossi geboren. Na de Israëli janya keliki de. A keliki na gide sama de. Hoe staan? We na openbare 1. 21. Oso yifa hemel konde sevi esi de ruit. En jong koning konde zou sakakwa konta. Want te begi Gadu, onze vader in de hemel. U koning krijgt komen. Dat wat ik koning konde mu kwa konta puya. Want die day mu vernietig. A koning konde fu Gadu Christus nou maar de samen na Gadu fu libi sama. Abi vernietig want jij kom. Die lees boek of Daniel. Lees. Openbare 21 vers 12. En aben abi wan biki heskotu na 12 portu. Ome portu? 12 portu. 12 portu be de na koning konde fu Gadu. Lees. En 12 engel ben de na dem portu. En dem nem voor dem 12 familie, voor dem picking, voor Israël, ben schrifi na dem tapu. Yes, ataki. Dus a koning konde die we fetigi. Of kisi tego libi. A koning konde de abi 12 portu. De port de 12 engel ja de fesi. En de neem voor de 12 full stam voor Israël skifia de tapu. Dat want ik nou een VIP party, if je no skifia pe jou passa de port. En hij woko, if je no skifia wam de port, fa jou passa. En fa jou dini Gadu nou, zonde fu sabi so stam na you. Dat want ik da port de anagiu. No wam de port de, op sa wam de port ape gwenya konu kode. Die woest dan gona vers 1 en vers 3. Vers 1. En mi ben si wan new hemel nanga wan new grondtapu. Because da fosi hemel nanga da fosi grondtapu ben pasakaba. En no wan se ben demoro. En mi, Johannes, ben si da santa foto da New Jerusalem saka kom na ondro fu Gado kom op fu hemel. Je ziet, onze vader die in de hemel zei, uw koninkrijk komen. Amu saka kom, baka derde wereldoorlog. Da, chaos, baka chaos, na koning Gado osaka kwa gewoon tapu lezen. Disi ben meki klari leki wan bruid, disi den ben meki mooi gi hem masra. En mi ben jere wan bigi stem. Wan bruid die meki mooi gi hem masra. Samana a bruid voor Christus. Israël, lees in Eva in Jesaja 54 vers 5. A bruid voor Gadu, voor Christus. Israël to wanga Christus. Maar die zoon doe, ja poti wan segi wan pisiting. Maar in de laatste day, je kans baka voor daai libi baka kong, de een bruid baka. Lees. Jesaja 54 vers 5. Because hem disi ben meki de you masra. Masra voor dem legre de hem nem. En da suma disi ben bij you baka, da santa wan voor Israël, dem sakari hem, da Gado voor heri grondtapu. You see? You, Israël, a volk voor Israël, de 12 stam op Israël. Gado, Christus eteke den eke een vrouw. Dat is na mi vrouw, menga den touw. Je hoe staan? Dus nou wat daar jullie bij, me ko zeggen mooi ik heb bruid voor Christus. Dus dat keliki voor Gadu naar de 12 stam op Israël. Want je daar ko hola wet. Hoe staan? Teo go ino keliki. Teo tak yo go nya keliki voor Gadu. Sai musuku ai nya keliki. Bona nummer 27 vers 16. Dat je op op maar 2 vers 7. Oli se ifo snel ook die sama auto san. Punt 1. Sama muto wa nya keliki. Want dat Bijbel tak ito fugoto abibunen ya la sama. If you no to na huru tu. Si no kabi wan keliki fuanga sama sa esi vianga de sevi ma de no to. Ana keliki fu Gadu jape. Lees. Nummer 27 vers 16. Meki masra da Gado fu dam yeye fu ala libisani seti wa man leki basi gida komakandra. Je ziet, volgens de Bijbel, na wan man moet de voorganger in wan keliki. A man moet de basi in wan keliki. Na wan vrouw na iko dit in een profetes of in een diaken of dis dati. Als kiefje in Gadu in Bijbel lees. Nummer 27 vers 16. Meki masra da Gado fu dem yeye fu ala libisani. Seti wa man leki basi gida komakandra. Je ziet, a man Gadu taki seti wa man eki a basi voor keliki. Dus if you want sabi a verschil voor keliki voor Gadu, en a keliki voor Satan, asanya yoshi alfa staki wa man, o dena keliki voor Gadu, dat ja punt 1.
If no man den defa keliki ana fugado ja pekaba. Lees. Wan suma disi kan go na doro na dem fesi. Lees Malaki 2 no. Sai suku na fortanga te yogo. Titi opo tak ime go keliki no. Ti go inyo keliki sai suku na manji e periki e mofu. Malaki 2 vers 7. Malaki 2 vers 7. Because dem mofo buba fu dem priester musu hori sabi. En dem suma musu suku da wet fu hem mofo. Isi im suku a wet na mofu fu a priester. Ita ki go keliki im suku a wet na a mofu fu a priester wansan. Because ade da boskopu man fu da masra fu dem legre. Ena boskopu man fu Christus to. Ena boskopu man fu gadu. Dat wat ik am taki anga wet. Wet amam leli de sama. Daarom de manga parsha na wet we leli de sama. No ayuno demo. Maar jompo ifo so ibo parle sani. Bijvoorbeeld gona zeiden we wel die paars bijvoorbeeld. Johannes 19 vers 2. Anga spreken 31. Sama als tak zeiden we wel die paars. Paars na a de konu pikin bij we paars. En die de man meke spotu na a messia fu unu. De we wan paars kosi gen. Dan no o ya paars kosi de baka so igo on taputak we holi a leri Christus godo. Want au kom baka. Uko dilanga de wan die be meke spotu aan die be anga ina kruis. Lezen. Johannes 19 vers 2. En dem soldati ben flekti wan kroon fu maka. En dem ben poti hem na tapu hem hede. En dem ben meki hem weri wan purper krosi. A purper nena paars. Purper nena paars gewoon. Spreuken 31, 22. De Uma sama CVW paars ook toe. Spreuken 31 vers 22. Hem schreef meki hem egi tapijt. En hem egi krosi fu zijde na paars. Je ziet? Want gender woman, want virtuous woman, als je niet aan Bijbel kan lezen, in Spreuken 31. Als je dat je fraude, we meke kozen aan je ana. Plus als je meke mooi kozen aan zijde na paars. A paars na een royal kleur. Waar de kono piki, de kleur do BW. En sana bibi die abi anya keliki fukado. Je bent naar Openbaring 13 vers 17. Je ziet de trui dat tekstje schrijft waar de trui want de tekstje al is Openbaring 14 ook zo. Maar we beginnen aan Openbaring 13 vers 17. Dit is na bibi voor de sama die anya keliki fukado. Lees. Openbaring 12 vers 17. En dat draag had hij ben kom brong na dat tapuda uma. En a ben go fu feti against hem siri disi ben tang abra. Disi hori dem kumanderi fu gado en disi abi da go toigi fu Jesus Christus. Desi de tusande e wakasama de kumanderi fu gado anga ko toigi fu Christus. Ino kata ki bibe in Christus da de kumanderi gado ye pocha wanse. A wet fu gado ye skoi pocha wanse. Openbaring 14:12. Dis na abibi fu de sama aini akeli ki fu gado. Openbaring 14 vers 12. Ja da pasensi fu dem santa wande. Ja dem de disi hori dem kumanderi fu gado. Nanga da bribi fu Jesus. Yeji de santa wan o holi de kumanderi fu gado anga bibi fu Jesus. Ik heb ook betaki kaba offerwet Christus ko kingi a priesterschap. No de inai offer gi sondu mo. Christus na laste offer gi you. Dat wat ik jam go do sondu po esmo fu espesi. Im sukuf libi wan gado fasi volgens a wet fu gado. Anga dati te watali si baka wina de bala fu Israel koma kandia in Christus anga dis wetak shalom. Shalom. Shalom Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can review all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. What is the nation? Nation is men leading by example.